Horas ma di hita saluhutna. Parjolo, jala tama do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, pardenggan basa i. Alani asi dohot holong ni Tuhanta di bagasan hahipason di hita saluhutna. Tarlobi di ari na uli, i ma di bulan na denggan on, i ma naung manjalo parbaganan, i ma anak nami dohot tuanna, na naeng parumaen nami, i ma boru ni hulahula nami, raja i marga Gultom, marhite i ma parumaen nami, Pendeta. Laos marhite on, mewakili sian hami paranak mauliate ma hupasahat hami tu Amang Pendeta Manurung, mamboan na hibel, songon i di Amang Pandita Resort, Amang Sekali. Sadari on, Amang, spesial tu gereja on di hami Siahaan. Na so boi di hami Siahaan, pamuli hami marhite Amang Pendeta Sekali. Luar biasa, jala dohonon nami do, manjalo gereja on, Amang. Manjalo suara ni keyboard nangkiningan. Songon i ma parhaluna, hubereng hami manjaringgas, mauliate ma di Tuhanta, dipasupasu ma Amang huria on, marhite Amang Pendeta Manurung, sude parhalado na mangula di huria on. Di hita saluhutna, tarlumobi di pomparan Samba Debata, boru, bere, ibebere, songon i raja ni dongan sahuta, raja ni hulahula nami dohot saluhut angka tulang nami, molo tung rap hita dison. Songon i tarlumobi di hamu huta-huta nami, raja i raja Gultom dohot sude parumaenna, ujungna, mauliate ma naung boi hita rap mangulahon, i ma anak dohot boru di huria i. Laos marhite on ma hami marsosoho tu hita, amang inang, songon hata ni Pendeta Manurung nangkiningan, tatangihon ma anak dohot boru di huria on, songon i tarlumobi hami na dua hasuhuton on. I ma Siahaan dohot raja i Gultom. Asa di bagasan hahipason mandapothon tingki naung dipadanhon di tanggal 1 ari Sabtu on, saminggu nai nama. Alai laos on ma pangidoan nami asa tutu mardalan sude, ndang adong na hurang manang aha di tanggal 1. Molo tatap hami sian on, ndang sabar be hita mandapothon tanggal 1. Jadi, di bulan nai. Alai laos marhite ari on ma, na pahophopshon hita ma masihaholongan. Sahali nai, laos on ma, taringot hami tu hita udutan ni paranak saluhutna na horis di bagas bolon on, asa taingot ma tanggal 1 ari Sabtu on, marhite ma hita tu bagas joro on, tarlumobi i ma parjolo masihol-hol dohot panguduhon boru dohot anak di bagas joro on, jala pamasumasu. I ma hata sian hami sian paranak, asi ma roha ni Tuhanta, dipasupasu ma hita saluhutna. Mauliate ma di hita. Syalom. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Tama do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Parjolo tutu dari sadari on, tung tiur do saluhutna dipagiur asi roha ni Debata, boi hita horas di apala di partingkian on, i ma na paturehon parpadanan boru di huria i dohot anak di huria i di jolo ni Debata marhite naposo. Tama do hita tongtong do tu amang pandita nami, amang Serai, suang songon i tu na manguluhon amang pandita Manurung, suang songon i tu inang gubernur di ruas HKBP Marturia. Tarlumobi pe tangkas do tutu ai ruas ni dia do hami. Jala tung pinarhit saluhutna, las tutu roha nami mangalami uli saluhutna mardalan dohot denggan. Jala songon na pinatolhas ni amang pandita Manurung, di sada tangiang ma tutu hita saluhutna. Sai anggiat ma di ari mangkuhur di dua hasuhuton, keluarga besar Raja Gultom, suang songon i keluarga besar Raja Siahaan, di tanggal 1 di bulan 7 taon 2023. Sai anggiat ma marhite asi roha ni Tuhan, dipatiur ma saluhutna, Langit di parlangitan, tarlumobi ma minar ni pamatang di hita saluhutna, asa boi taulahon di bagasan las ni roha saluhutna. Jala sai anggiat ma tutu marhitehon parbagason na laho sahat tu boru ni huria i, tu anak ni huria i, goar ni Tuhan ma tutu na gabe marmulia. Jala sian hami keluarga besar Toga Gunung Tombak Sumba Barat mangidohon do tutu ulos tu hita saluhutna. Suang songon i tu keluarga besar Raja i Siahaan, asa taboa ia anak boru ni huria i, sai anggiat ma tutu na gabe keluarga na denggan on tutu, keluarga situtu on tutu. I ma tutu songon dia hita ni pangidoan. Jadi nuaeng pe tutu na singkop songon parpadanan na patupahon di jolo ni Debata, songon i ma di sangkap nami di tanggal 1 bulan pitu on, na manjalo pasupasu ma tutu boru anak ni huria i, sai anggiat ma mardalan dohot denggan. I ma na boi papasu hami sian keluarga besar Gultom. Jala dung sinur tajalo i ma boru dohot anak ni huria i, dipatupa keluarga besar songon aek na tiur dohot lampet. Jala dung i songon paubat tu saluhutna di hita saluhutna. Jala molo tung pe songon i na boi tarpatupa di keluarga besar, uli las ma rohanta disi. Sai anggiat goar ni Tuhan ma tutu marsamat di bagasan parngoluonta. Mauliate ma di hita saluhutna, horas, botima.